Tervist, YouTube! Täna ma tahaks teile natuke jälle Splinter Celli näidata, sellepärast, et ma olen nüüd seda rohkem mänginud. Ma saan juba põhjaasjadele selgeks, käisin, uurisin seda hoop base'i siin vähek rohkem. Ma saan Seraphile eelistada, Seraph Fisheris siis. Ja arendasin enda tegelast, arendasin oma relvi. Aga mida ma tegelikult näidata tahan, on siin Use SMI. Võtame lahti. Nii. Nagu näete, kaart on ees. Aga vaadake, mis siin on. Hackersten, Co-op Solo, Grim, Pihtla, Estonia. Siukest asja ma ei ole väga ammusest ajast näinud. Viimati ma nägin seda kõige esimeses Command & Conqueris, kus samuti oli missioon Eestis. Aga mis ma siin pikalt ikka nagu seletan, et võtame aga missiooni äkki lahti ja teeme ära. Vastan hakkama, sest eelnevad missioonid enam-vähem sain hakkama, aga... No, läheb paremi. Nii, anname tulla. Grim, you getting where with the analysis of engineer communications? Found a lead that points to a hacktivist collective in Estonia. They're masking big chunks of blacklist communications on the deep net. You want to eliminate their operation? No, I want to learn everything we can from it. But if they even hear a whisper that you're there, they'll wipe everything. I'm taking worse gambles. If you can ghost in and steal system access, there's no telling what we'll find. Ghost mode on mul päris hästi võõnestama hakkanud. Viimase missiooni ma tegin 2 korda. Loodan, et seda ma ka üle 2 korra ei tee. See Grim annabki kõiks juksed missioonid, kus ei tohi olla nähtunud. What am I looking at, Grim? That's the site. There are 3 key points inside where the data cables are accessible. That's where you need to plant the tracers. I'm marking them on the blueprint and pushing that to your opsat. See oleks nagu tuttav koht. Ma oleks nagu kuskil näinud seda. Siin on äge. Armastan õluvõtt. Tubli Ubisoft, tubli, nii peabki. Kõrred küll, nad võiksid rohkem Eestit kasutada. Mis käsi piiksub? Ah ja miinid on. See on jah fun, lihtsalt sellele mõeldagi, et mingis mängus Eesti sisse pandud on. Noh, muidugi eestlased on mänge teinud, võibolla neil on ka Eesti asukohti mängu pandud, aga on mingi laptop siin. Siiski mingi siukene meeskond, kes nagu mingit seost Eestiga ei teeks, nagu Ubisoft, tema paneb Eesti mängu, no Jesus Christ, muidugi. Okei, siin on nüüd huvitav. Yes. Teem, see on nagu smurtsekundi mäng praegu. Aga ei ole vaja ka siin murtsekundit. Lihtsalt vaja trikki. Nii, ups, ups. Nii, 17 meetrit on sinna poole, aga oleks vaja rohkem sinna minna. Keegi on siin. Lausa mitu inimest. Uhre! Kõik. Kõik. Oh, mis asja? Ah, nüüd on kõik. No teeme uuesti. Ma ei jäta jonni, ma teen selle missiooni ära. Ma tahan ära teha. Ma ei ole tapnud ka enam ühtegi, sest ma oota viimastes videodes hädaldasin, et huvitav, kas saab kuidagi neid tüüpe maha niimoodi, et sa ei tapaks. Jep, täitsa on olemas. Selleks on elektrirelv. Lihtsalt sa pead haarama selle kätte ja siis ta kasutab seda. Sa on siin üles ka minna, või? Ei, ta ei taha mida väga üles lasta sinna. Või äkki saab, ei saa, ei saa, ei saa. Sest sealt üles on oleks küll meie millega minna. Noh, aitäh, teeme uuesti. Kui ma liiga palju kordi failin, siis lihtsalt ma lõikan kõik osad vahet välja, et kui need korrad, mis ma failisin. Te ärge muretsega, te näete kõik selle missiooni ära. Siis näete ka mu perfect stealthi. Võtaks selle. Siit ma üle. Aha, see on küll. Siit saan üles. Ei saa, reis. Kurret, ei lase mind. Ma leidsin ka lõpuks üles, millega saab kõndida. Caps lock on selleks välja mõõdud.
Ma arvasin, mingi caps locki teema on. Nii, see on heavy. Heaviga ma ei saa mängida. Mul on stealthi aretatud selle tegelase nii, et ma peaksin olema natukene efektiivsem kui varem. Mine pekki. Tule siia poole, tule siia poole. Ma kusjuures jutustan, siis ma nii efektiivne ei ole, aga laks hea midagi üles ikka minna. Tead, ma saaksid minna, aga nad isegi venelased ju. Nii, vaikus. Nii, seal ei ole kedagi, seal on kaamera, siis tuleb üles minna. Saan üles ikka. Ei, muidugi ei saa. Ah, siit. Rahu, kõni kiiremini. Need kõik uimasased, mul oli capstocki vastu läinud, et siis ma arvasin, miks see mängi uimane? Nadal on mõtetu asjade pärast. Mäng on päris funniks läinud. Et mida rohkem ma teda selgeks sajand olen, seda huvitavand on. Siin poole. Igaks juuks roheliseks. Ta on täpselt siukses kohas, kus ta mind kohe näeks. Ei näe sa mind. Seda on mu maha kaisa kuidagi. Aga ma saan siit üles. Kaid nad muidugi eestikelt siia mängu ei panda, aga noh, arvestades need on terroristid, nii et ma ei ole väga kuulunud, et Eesti terroriste oleks. Nii, siit saan nüüd minna. Nii, tehtud. Esimene vähemalt kolmest. Siin on kaken, siit saan välja. Oh, crap, crap. The first data tap is active. Two more and you can get out of there. Siin üks läpakas on olla. Aga no, las ta olla. See ei ole tähtis. Tähtis on see, et ma teile missiooni näitaksin. Nii, ega siit väga kuski ei lähegi. Võite, kus ta on seal? Mis ma ikka otsin? Nii, nüüd oleks vaja minna. Äkki siit või? Jep, siit siis. Huvitav, huvitav. Nii lähedalt. Üles pole lähen. Kas ma saan kuidagi seda redelet haarata või? Ei saa, teda saa. Siis ma oleks parem mõteka redeli peale minna üldse. Sest praegu olen väga mõtetus kohas. Siit on parem minna. Okei, siit ma ei lähe nii kiiresti. Nii. Nüüd. Varale eksin, aga õnneks murdsekund oli õige. Lasin öelda, et crap, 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 aga ei ole midagi. T-trop on siin taga. Okei. Kas ma... Ei, siit ma ei saa küll... läbi seina. Nii. Mul on selline tunne, ma läks nagu aina kaugemale. Aga ei vahet ei ole. Oi, no, mine nüüd. Siia. Okei, enam ei lähe kaugema nüüd, ma jään küll lähemale. Oh, see on küll suur missioon. Kaamera on täpselt jalge all. Siis ma lähen siit üles. Kogu aeg saan pappi sellest, ma eksploorin. Ma näen õnneks väheke, kust minema peab. Ma olen juba harjunud selle mänguga, et sellepärast ei ole vaja muretseda.
Kui ma muidugi failin, siis tähendab seda, et ma alustan otsast peale. See saab eriti lõbus olema. Ta nagu otsiks mind. No see ei ole võimalik. Jah. See oleks efektiivne, kui see alla kukuks. Vaata mujale. Saaks ta küll maha võtta, aga see alertib ka teisi. Parem oleks, kui ma kedagi puutuks. Ja kahju, et ma üldsegi seda tüüpi puutsin. Sest Perfect Stealth tähendab minu jaoks seda, et ma ei tee ühtegi piuksu, ega mind keegi ei näe. Nii, peaks sest valgust lööb mööda minema. See on ka variant. Kõrgemal ma püsin, seda lihtsam on. Kas ma ei tund siit või? Pagan küll. Ma ei tea. Nii, see on vaelane. Ma olen sinna kuidagi minema või? Pagan. Para üht retsi liivistik. Kaameraga ei ole mõtet lolli mängida. Mängime siin lolli. Kas alla minna, aga ta ei lase mind? Ei, jumalest mitte. Siit ma saaks minna. Jep. Nii. Sina oled kuskil siin. Ei näe mind. Ei näe mind. Väga hea. Ma kartsin, et ma pean sinna kuskil minema, aga ei. Alla poole lihtsalt. Ei ole lihtsamat teed siit. Väga ei paista. Aga siin on. Pagaan! Kuraid! Nii, siit sisse. Ja üles. Ülesse. Tule nüüd siia. Ja nüüd mine ära. Tubli ole. Hästi tubli laps oled. Kiitos, kiitos. Okei, me oleme Eestis, mitte Soomes. Nii. Тут была пивоварня. А у нас только какая-то ослиная моча. Нахера нас сюда послали? Свист. Скорей бы отсюда убраться. Окей. Сит. Siin ei tohiks mind näha, aga... Ei ülevalt ega alt. Nii, siin peaks läpakas olema. Leidsimegi üles, aga... Kus ma üles saan? Või läbi saan? Siin on ka mingi tunnel. Ilma alarmi tasmata. Pole probleem. Ja läpakas. Graham, tell Charlie and bring something back for him. I'm sure he'll be thrilled. Ise lülits välja. Päris jah. Ma saan siit kaudu kuidagi kiiremini üles või? See oleks päris hea. Või lihtsalt viib ta mind tagasi. Ma arvan, millega pärast see on tagasi viimene, sest see on nagu rohkem hidden place. Et kui vaja on, siis ma saan minna. Siit olekski saanud minna. Ma rendame üles.
võtame selle. See on hea rel. Muidugi vibu on parem, aga ma ei ole veel vibu osta jõudnud. Suhteliselt kallis asi on. Nii, ja nüüd üles. Ei näe mind. Nii, nüüd ei tõeks probleeme tekida. Nüüd vasakule. Ei, mine nüüd vasakule. Если хочешь отлить, то приходится опереться вон в эту халу. Я тебя просто бесит, то... Окей, Маруизан, мистер Доймас правил. Ei siia ole vaja minna. Ma olen lihtsalt alla vaja saada. Niimoodi, et tema mind ei näeks. Pimenurk, pimenurk. Когда тут появится нормальная жрачка? Ясно, что до города далеко. Но могли бы тут склад какой-то устроить. Vaikselt, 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 vaikselt. Тут была пивоварня. А у нас только какая-то ослиная мочила. Нии. Нахер рано сюда пошли. Скорее бы отсюда убираться. Ja tehtud esimene. Saime vähemalt läpaka ka. Esimese hooga ma ei oskan sinna minna, aga nüüd sain pihta. Nii. Ja aknast veel. Kas ma saan nüüd efektiivsemalt üles? No see ei tohiks küll probleeme tekitada. Minilaserid. Mind ei häiri. Haha. Nii. Siin peaks kaks tükki olema. Üks on siukene uimane, teine on siukene kiirem. Nii, minge ära. Ja siin peaks olema... Ah, see on käes juba. Okei. Selle eelmise korraga saime kätte. Siis ma teeme vähemalt teist korda ei pea neid asju tegema. Ja lelu lihtsam. Mulle see variant nagu väga soovib. Nii. Ma saan alla minna, aga ma tegema tahaks sinna. Jäta mind raule juba. Mine. Ah, ta elas ikka, jah. Mine alla ikka. Nii. Siis... Siia. Ma läheks hea meelega siia. Üle ääre ja siis selle alla. Ja siis ma pean välja mõtlema, kui ma sinna saan niimoodi, et see hevi ei näeks mind. Sästi nagu vaataks ma otsa. Jouu! Nii. Hevi on täpselt siin. Paganda mind nägi. Me ei oleks üldse tahtnud. Nii. Aa, ta ongi täpselt seal, jah. Kiista peab ära kõndima sealt, siis ma saan alla minna. Aa, selles oli probleem. Ta vaatas täpselt sinna. Et vahet ei ole kumma pidi tänna. Aga nüüd ma saan minna. Laks Eerile teha, aga ta laseb millegi pärast. Aaaa, ta on heavy! Ja siin on veel üks tüüp. Naljaks on mu varjuine. Siis lähme niimoodi parem. Ma ei saa kuskilt alla. Kuraaat! Nii. Nii, siit. Siit. Nii, aga lähme, vaatame edasi.
Nii, siit, siit. Siis alla. Läpaka ja mälupulga ma juba sain kätte. Nüüd lihtsalt üritame need checkpointid saada. Ja mul ei ole väga õnnestunud. Kaus olla. Ma olen seda paar korda teinud juba. Nii, siit läbi. Mul on see teekond juba selge. Kuidas selle esimese juurde jõuda, sest on kõige lihtsam siit minna. Teise ja kolmanda juurde raske minna, sest ma ei tea, ole kolmandale meinki teise juurde jõudsin, aga ma failisin ühe väikse sammuga. Ei tohi rohkem failida. Muidu mul ei õnnestagi see missioon ära teha. Siiski on huvitav, kuidas asi Eestis toimub. Siukene asi on unikaalne, lihtsalt seda missiooni peab tegema ja ära salvestama ja mälestuseks. Ma mängisin mängu, mis toimus Eestis. Uujaa! Ei näe sa midagi. Starting the hack now, Grim. The first data tap is active. Two more and you can get out of there. Mul võiks kaart olla siin mängus. Kas ma teaks, kuhu ma lähen? Aga noh, arvastas, et maja on lagunenud ja katkine, siis ei saa ogi siukest asja loota ja tahta. Nii, siit üles. Ei näe. Okei. Ta võikski näha mind. Nüüd ta täpselt vaatab seda arvutit, kohe kui ta läheb eemale, siis ma saan minna. Oi, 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 oi. Rahu, rahu, rahu. Ära kiirusta. Seisa! Kus! Vaikselt. Nii. Olemas. Alright, Grim. I'm accessing your systems. Nad kolistavad siin, tekitab siukse hirmu sisse, et oopagan, oopagan, oopagan. Nii, aga kuidas ma saan siit? Kuskud kõige üle olen või? Noh, väga hea. Ma olen jälle siin või? Oh, man. Ah, siit saab ka minna. Kõige, siit ei ole väga kasu. Nii. Me mõtlema, kuidas on siin üles saa. Niimoodi, et keegi kuuleks ega näe. Usutan siin. Saa siit kuskil minna. Täpselt seal. Kus see tee kolmas on? Ma olen näinud seda oma silma, kuhu mine on peaks. Mine meie mööda. Väga. Ja ma tempot tõssin. Muidu oleks natuke naidi olnud. Vse tiho. Täpselt seal. Ah, jah, see kolmas on seal õigus. Mine ära seal. Aitäh. Nii. Nii. Vaja kuidagi üles saada. Siin on kaamera muidugi, mis ei tõeta head, ja siin on ukse lukus. Paga! Mis
ta on praegu? Kas ta on seljaga või ta on näoga? Aru ma ei saa. Krõp! Nii, ta ei nalja teha. On üles saama. Niimoodi, et need kaks seal taga ei näeks mind. See pole nii lihtne, kui ma loodan. Ah, mis see on? Ah, see on see koht. Kurret, ma läksin tagasi siia. Siia ma ei taha tulla. Siia taan tulla. Dual boost, muidugi. Ikka leian selle ainsa koha üles, mis vajab kahe inimese tööd. Mul ei ole kedagi, kellega saaks seda head, ilusat Eesti riiki avastada. Siin on. See on see koht. Siin ei ole vaja mul tulla. Vaja siit minna üle nüüd. Ja siis üles tagasi. Kuidas ma saan siit nüüd? Jutustavad sinna. Vaha, kui ma siia lähen, siis see on näha ju. Saaks ta küll deaktiveerida, aga mis kasuma sellest on. Mine üles nüüd. No proovime, äkki saab üle tööd pidi. Paistab küll nii. Aga see viib tagasi sinna. Äkki ma saan siit äärt pidi minna. Oh, see oleks päris hea. Tundub nii. Mida ma loodan, see taga saan. Super. Nii, ja nüüd oleks vaja loota, et keegi mind ei näe. Kaamera siin. Siis tuleb mul kuidagi nii minna, et saab paremini näeks, aga see on kõige väiksem probleem. See on see dual boost. Siit. Ja hops. Nii. Korras. Grim, I'm hacking into the servers in the control room. Stop. Ei, muidugi deaktiveer. Muidugi tee mul kõik raskema. Understood. Ei, no muidugi. Kõik teed viib tagasi alguses. See tähendab seda, ma pean ikka väikse ringiga minema. See on üle dual boost. Ei, aita. No lähme siis seda teed pidi. Ma ootame ära, kui nüüd see tuuleb. Ma ei taha failida enne viimase minute. Nii. Ma arvan, et suht tehtud ka, kui ma nüüd miini otsa ei osta muidugi. Mida ma olen ka suutnud teha. Ei muidugi tee videos ei näid seda. Haha. Hops. Ja... Tehtas. Nice. Armastan õlut. Keegi näin ega kuulnud. Perfect stealth. Või ghost. Ja kuidas iganes. See mulle nii sobib. Muidugi teisi skill ei olnud, aga midagi. Ma sain nüüd aru, et krimi missioonid on ka kõik tehtud. 9 minutit või?
like our wire transfer has been received. Nice, päris korralik rapap. Nii, aga selline oli siis Splinter Cell Blacklisti missioon Eestis. Loodan, et teile meeldis. Vabandan, et see failisin alguses seal mõned korrad. Aga siiski, oli fun, oli äge. Perfect stealth, no peaaegu ma ei õnnestud seda capture'it teha. Vähemalt õnnestus läpakas saada ja see data, USB pulk. Aga siiski, veel kord, loodan, et teile meeldis. Likeige, subscribeige, jagage. Soovin teile ilust päeva ja kõike head. Seda ja tulge. Ah, you're going to lose.